Hai teman-teman, hari ini kita mau bikin pelecing kangkung karena di rumah ini kangkungnya udah pada panjang-panjang. Buah terongnya cuma satu. Aduh. Mandi dulu. Sudah banyak ini. Sekarang kita mau metik daun singkong. Ini daun singkong. Buah jambunya udah matang nih. Sekarang kita mau petik daun kemanginya. Karena kita mau bikin urap-urap, teman-teman. Kalau bahasa di desa saya itu namanya urapan. Bahan urap-urapnya, teman-teman, daun turi sama daun kemangi, terus daun singkong sama terong. Udah matang. Terus ini kelapanya udah dibakar. Ini bumbu urap-urapnya ini.
begini enaknya kita goreng